Welcome to Dan ARG YouTube. The people of Oduduwa wan rally tomorrow. Apostle Alfred Uyinosa, the man wey dey talk am as e be, say e no wan hear say anybody die for that rally. Make I leave you with Apostle Alfred Uyinosa and Victor, make you hear the message wey dem get for Nigeria government. Yes, good evening, good morning, good afternoon, depending on where una take dey connect with us live again on today's edition of Talk Am As E Be. I wan thank God Almighty for the privilege wey He don give us to see another bright new day. Now recall say each time we come live on air, we dey always ensure say we give Baba God all the praise. Why? Because na only God, na him be that man wey be say e fit spare our life to see another bright new day like this. And from my own end, my name still remain Victor Olise. Yeah, my people, una good evening. Talk Am As E Be na the broadcast of truth. Wey e be say we dey talk am as e dey be. Benin go say, "Gyatawe no zie." Then the English people go say, "Say it the way it is." We will continue to dey thank God for wetin He dey do for our life. Because na only one dey put road for where road no dey, na only one dey talk word wey e dey reach. Whether we like it or not, the only way we fit gain freedom for this country, Nigeria, na when we begin to tell ourselves the truth. And the drugs to humanity na humanity. That is to say, na when human being begin to understand the value of humanity, then truth go begin to bring a solution to all the problem. Una good evening. Yes, very quickly this evening, we get a very, very important topic wey each and every one of us go put mouth, go chook mouth to discuss. Why? Because this country matter, e concern me, e concern you. Una recall say for 1914, Nigeria gain amalgamation. That amalgamation na wetin some stakeholders at that point in time come together to agree say, okay, una go come as one country, una go dey together for 100 years, and after 100 years, una go come decide if una wan continue as one country or una wan go una separate ways. This amalgamation take place for 1914, and automatically from 1914 till 2014, that mean say Nigeria don complete 100 years of amalgamation. On this note, na im you see say veritable stakeholders, young men and women, wey e be say all the katakata wey dey happen for this country, e no please them. How we take dey buy sardine 500 naira? How we take dey buy one bag of cement 4,000 naira? How we take dey buy a litre of fuel right now 167 naira? And many, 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 many other katakata. Na im this men come come out say, ha, we need to look into this matter wey some stakeholders come together put. But una go recall also say for 1967, Ojukwu too come out say this country no be so we take plan am o, e no dey work the way we take plan am. As such, we need to review this thing. Na im make Ojukwu take come up with Biafra. And before Ojukwu come up with Biafra, e ensure say e carry the people along. Why? We be history students. We don take time dig into history. Why? Because the matter of this country concern us. E dig into say, we need to look into this matter. The Nigerian government refuse, and that na why the Biafra war happen for 1967, wey be one of the most deadliest genocide wey don happen for Africa. The one wey happen for Uganda na lie, dem dey lie. The one wey happen for Nigeria, civil war, that one pass the one wey happen for Uganda. But as we speak right now, many, many people, as at that point in time in 1967, dem say e no concern them o. Na only the Igbos come come out say, ha, we o, we need to go our own separate way. But other regions pretend as if nothing dey do them. As we speak right now, the Yoruba agitation, the Yoruba nation don wake up. Now the Yoruba nation dey say dem too wan go their own way o, because no be so dem take plan this country. Like say that one no reach enough. We all know one of the leader of the Yoruba agitation group, known as Sunday Igboho, when e be say we see wetin happen, and we dey full social media, dey full all the print media, how some forces, federal government forces, take go im house, go perpetrate the evil wey dem wan carry out. And we know say tomorrow, being the 3rd of July 2021, this Yoruba agitation group, dem dey go Lagos to go sensitize their people, to create awareness on the Yoruba agenda. As such, we don dey hear from Bush Radio, we don dey hear from say make dem no dare come out, say anybody wey dare come out, dem go face the dance. Now we wan ask federal government, wetin be the right of the citizen when it comes to calling for referendum? Legally, what is the UN Constitution or the UN Charter? What does it say about calling for referendum? If the Yoruba agitation no meet up to the requirement, then that means they should not come out. But with all indication, they meet up with the requirement. This na why this evening, from our own end, we dey tell the federal government say we no wan see, we no wan experience any bloodshed. As such, the Nigerian president to mobilize the security apparatus to go and guide and protect the people wey dey come out for their peaceful rally tomorrow. My brother, better word no go finish for your mouth. Amen, sir. Because that's why we dey talk am as e dey be. The kind force wey this Fulani government, ably led by Grandpa Bubu, wey dey take dey fight, dey look for people wey dey talk their own with mouth. Dem no carry gun, dem no carry knife, dem no block road, dem no burn tire. You dey look for them, you wan eliminate them. What about the Miyetti Allah? When e be say na dem carry armed bandit for head, when e be say even una the federal presidency, because na so una be two, presidency and president, according to una presidency, una no find how una go fit take eliminate the Miyetti Allah agenda. Well, we already know say Nigeria get two constitution, one for the north, one for the south south or southwest or southeast. Some go say, why the Igbos go dey talk say they want their own? Why Yoruba dey talk say they want their own? But the Miyetti Allah, when e be say na dem be the architect of the problem wey we don dey experience for Naija, they get immunity to dey waka for street. They get immunity to dey do anything wey they like. They dey kidnap our people. So tell the Miyetti Allah even tell their people say, "Oya, make una no carry food go south south." Una forget. True true, they no carry food come. Federal government, ably led by Grandpa Bubu and presidency, now they come compensate Miyetti Allah. Say their tomatoes, their yam, their pepper, e rotty. Now government compensate them. But people don dey cry since. Say the injustice for the country is becoming unbearable. Before we wake up, una remember say we talk am on Monday, abi on Tuesday, when the news come out say they arrest my brother Nnamdi Kanu. Na my brother now, una forget na my brother. You know, as we dey talk now, we come talk say they go soon go after Sunday Igboho. Yesterday they go after am. We see, we no need to wear long chain before una know say we be prophet. For every word wey we dey talk, e dey come to pass. Whether una believe it or not, e must come to pass. Now, Sunday Igboho sit down him own. He say he want Yoruba nation. No be only one, because there plenty. Because before you see say pikin dey dance for junction, you go know say elders dey back. No small pikin go carry go junction dey dance. When e know say if dem dance pass dance, e go get wahala go burst. Elder dey back. Dem dey back. Say my pikin, the dance wey you wan dance so, Fire on. This dance, fire on. No be only your dance. This one na our dance. Na we dey even beat the drum. All of us, we go dey do all the yanga, make you just dey dance dey go. But the truth is this, wetin lead to all this dance wey we dey dance for everywhere? Yoruba nation, Biafra, Midwestern region, Benin go soon come out with their own. Edo, Bendel go come out with their own. Wetin dey lead to all this dance? And the man wey be say dey beat the drum, na be President Tinubu. Na him dey beat the drum. So wetin be the drum? The drum of nepotism, the drum of tribalism, the drum of injustice. Una remember say Grandpa Pupu talk am. He say, "I belong to nobody, I am for everybody." Una dey forget. So that statement simply be say, "I belong to my family, I don't know any other person." Exactly like wetin dey happen. If the way the Fulani and bandit and the soldier, all of them, they gather body, they say, "Oh yeah, let us go after the people demanding for their rights." Why una no use that same power? So soldier no dey work like this. We hail una o. Why una never fit go invade Miyetti Allah hideout? Why una never fit go invade the Boko Haram hideout? Why una never fit go invade the armed bandits wey dey kidnap our people? So una dey work like this. I hail una o. I twale. And God go punish una. The truth be this. Na wetin una plant, una go reap. See our presidency, boo boo. They dey happy now say they dey cause confusion. So we dey ask question as a hope say blood no go flow tomorrow for Lagos. You see wetin they do, brother? They go invade the house to take put fear for the people body. Make dem no go for rally. Rally. They no dey protest o, na rally. And wetin they do am? They dey show for social media say na so they pack gun. Presidency, we know una no be today. How many gun dey AIG office? E plenty. When only Sunday Igboho wan get that kind. Only Sunday Igboho, una think una dey deceive. We don see una finish. How many gun dey Nigeria? We don see una, even army never get gun. So that one, una come go pack am come out. Say na the gun. Una think Sunday Igboho just dey stupid, stupid, stupid. He go get that kind gun for him house, and as una enter, he no come use that same gun meet una. Una think say we be fool? Wait, wait. Una come carry juju wey dem buy put for ground. Say the juju don fail dem. E dey even dey pain me say some pastors dey clap hand for this government. Na God go punish all of una. You know say me I dey talk, I no dey fear una face. This one na my real face, I no dey wear mask. You understand? So, but time don reach for the government to begin to respect the right of the citizen. Because we no dey for banana republic. If the force wey government dey put for ground, oja, anybody wey talk, kill am. Why una no use that same force take call for peaceful meeting? To say, aha, Yoruba dey this one. Okay, how we go take solve this problem? Then una begin dey call the youth, because any meeting wey una dey call without the youth, e no go get head. Because na we get the blueprint to take change this nation. Because all of una wey don old, una brain no dey, don get muko. So you no dey reason well again. You no dey reason well again. Like Tinubu, Amaechi, Amaechi still join. We dey call their name. Oshiomhole join, we dey call all of una name. Because all of una na chameleon. But the truth be this, una no go fit kill truth. E no get no one do am. Now, people, we need freedom. We no dey fight. See, if things dey go well as e suppose be, why would dey street? Nobody go say why. Nobody go dey street now. Imagine a whole University of Calabar. 42,000 certificate. They never collect am. Take collect wetin? Take do wetin? Who wan go collect certificate? No work. Na the work now, you know me, I no know you. Lobo lobo. 42,000 certificate. Take do wetin? Which work? But the truth be this, una no go fit silence the voice of the people. Na time e go only take. Benin say, Omanagbe, Amawe nege vie. Pikin wey you beat, e go cry. But girl wey go cry reach, that cane go come strong for your body. E go say, flog me now. Na they flog you, flog me now. You say the pikin go begin dey hold ground with the papa and the mama. Na the time we dey so when e be say the youth go begin dey hold ground with the government. But e dey pain me say the government, una fit waka kurukere, una come go attack Sunday Igboho. As Sunday Igboho don kill anybody before? Una hear say Sunday Igboho come carry gun, come dey kill the police? Una hear say Sunday Igboho come carry gun, dey kill the soldier? Una don hear say Sunday Igboho come carry dey block road, make people dey not pass? No. Una don hear say Sunday Igboho dey kidnap people? No. The real kidnapper wey we know say na be the presidency o. We know say na presidency, we know say na una. Na im dey empower the kidnapping for Nigeria. But the truth be this. The Bible says, when the righteous is on the throne, the people rejoice. Yeah. But when the wicked is on the throne, the people cry. Suffer. Now we dey suffer now, we dey cry because we get wicked and heartless people for the corridor of power. Wetin go take una to take sit down, call everybody, including me, call everybody, say, ah, my people, see, what do we do? We know say the thing don get as e be. Well, e no go let una know. Carry gun. Oh yeah, don't talk about freedom. Itua. Oh, that one is talking about freedom. Shoot him, my brother. One day, una go go market, una no go return. As Apostle dey talk, I just come realize say, okay, fine. Soldiers go raid Sunday Igboho house. They say two people die. Abi? They kill two people. As you dey talk, I come realize say US Capitol face insecurity problem at some point in time. Wey be say some mobs go attack US Capitol. Yes. Even when honourables dey plenary, dey carry out their sitting. Yes, they go invade them. They go invade them. Their security agency protect them. E no shoot o. The security agency protect the honourables, protect the civilians. They don't put gun, but our animal people. Ah, why una wan come go make arrest and two people die, according to wetin una talk? So don't you think that the civility of the Nigerian security agency is questionable? Don't you think they are not capable to handle their people? If wetin happen for Capitol, wey dem call insurrection, say na Nigeria for happen. Say na Nigeria. Iye me o. Hey, dead body for full ground. The way dem go take open fire and dem go justify am say dem dey open fire. Iye, dem go even dey dance na. Dem go open fire, camera go dey pick am say people dey fall, dey die, and the Nigerian security force go still come and still justify am say they came to attack the Senate. Ah! But I wan ask am one question. Ah, wow. Omo Agege wey lead thugs to go thief maize. Ah. Who him be today for house? Na my minority leader now. Is he not the deputy speaker? Omo Agege wey lead thug, when we see the video, he waka come, the thugs follow waka come. As dem pick the maize, everybody run comot. Today. Ah, wow. Femi Gbajabiamila wey fly gate. A no terrorist. Wey he fly gate, the picture full everywhere, the video full everywhere. Today, na be speaker. That man is the one presiding. Muna rest. Muna rest. Muna rest. Muna rest. Bunch of coward. Bunch of coward. I no know say security agency una get power like this o. Now una no fit flush out Boko Haram comot for our country. Una no fit flush out armed bandits wey don take over our forest. And, you know, like, anyway, we know say dem be una brothers and sisters. So una dey protect una own image. We know. But the truth is this. The Bible says there shall be no peace for the wicked. E no get as una go do am, una no go get peace. Una no go get peace. And the Bible also make us to understand that the Lord killeth and maketh alive. For as many politicians wey God need to kill for the glory of this country to come alive, God go kill them o. And we know say Tinubu no go even fall down to allow the rally to hold tomorrow for Lagos because he wan show say na him dey in charge. We know, we no dey allege am, we dey talk am, we dey talk am, we know. He go wan make sure say he hold that area. He go say the protest, the rally will not hold. People wey dey rally, dey talk, dey agitate for their own nation. Now una wan silence everybody voice. But the truth be this, una no go fit silence our voice completely for Nigeria. Because if una bring one leader down, more leader go dey rise up. Make una think. If una think say, oh, we don arrest Nnamdi Kanu now, there will be no more Nnamdi Kanu. My brother, there are 1 million Nnamdi Kanu for Nigeria. 1 million, 1 million Nnamdi Kanu. There are 1 million Sunday Igboho for Nigeria. There are 1 million Aisha Yesufu for Nigeria. There are 1 million Sowore, Omoyele Sowore for Nigeria. There are 1 million Apostle Alfred. There are 1 million Olise. We plenty. But the truth be this, everybody, we must let go of our individual sentiment. If we don't let go sentiment, we'll continue to dey where we dey. Now, if you say you dey proscribe one section, because wetin we dey experience now, na one section of the country na dey attack. The Southern. The Southerner na dey attack. But the main people wey be say be our problem, North. The North, dey sit down, dey chop kunu, dey drink kunu, dey chop cucumber, dey do all kind of thing. But the truth be this, time don reach, make everybody rise up to take talk about this matter. The attack on IPOB is an attack on the Igbos. Of course. The attack on Sunday Igboho is an attack on the Yorubas. Of course. The attack on anybody from any particular region is an attack on that region. So we must get am clear, and we must sit down to really digest this matter. And this will not be the time wey we begin to say, hey, na Igbo people, e no concern, na Yoruba people, e no concern. My brother, when e set, dem no know brother, dem no know sister. That's why we dey pray make war no break out for this country. With the look of things, the presidency dey push us to fight war because dem no fit manage the crisis. Dem no fit manage the crisis. This one na from my own opinion, but e dey pain me. E dey pain me when we dey shout am say this man na Lucifer. When we dey talk am say this man na Saul, some people dey still dey justify say no, na David. No be David. Some people say God dey use am dey show us lesson. Na lie. God no dey use Buhari dey show us lesson. God no get hand. Na we, na we, na we, na we. God no get hand. The question wey dey ask, I hope say blood no go flow tomorrow for Lagos. I hope say blood no go flow tomorrow. The rally wey wan go for Lagos tomorrow, make una let them do their rally jejeje, because this country belong to everybody. The security forces, make una carry una energy, make una carry una power enter Sambisa Forest, make una carry una power enter Niger State, make una go eliminate those evil people. Well, the truth be say God no dey sleep. Yes, we dey talk am as e dey be. We dey talk am as e dey be say right now, tomorrow being the 3rd of July 2021, the Yoruba people dey come out to agitate and fight for their right. And as such, the Nigerian government, federal government, should respect their call. The Nigerian government should provide security. Make Nigerian government provide security, adequate security for those persons wey dey come out tomorrow for their peaceful rally to sensitize and educate their people on the need why they need to join the struggle. This evening, from our own end, we dey talk am as e dey be, say any means to shed blood tomorrow for the rally wey go hold for Lagos State tomorrow will be a total slap to our democracy. And as such, we dey say the Nigerian government should allow the rally in peace. My brother don talk am o. Please, the right of the citizen should not be abused. And we don see am say this government, ably led by Grandpa Bubu, e dey abuse the right of the citizen. We no fit live again. We no fit talk again. We no fit eat again. We no fit sleep again. At the right of the citizen, according to the constitution, the primary responsibility of the government is to provide security and welfare for the people. Today, the people you are supposed to be securing, you are killing them. The people wey supposed to dey give food, you dey use hunger dey kill them. So wetin una come dey do for this country, Nigeria? When e be say people go dey sleep, wake up, na bad news. You go dey eat, na bad news. You go on television, na bad news. Wetin happen? Wetin happen? So that's the reason we dey talk am now say President Tinubu no drag Nigeria into war. We no wan see war for this country, because the way una dey plan this war now, una go think say na only the Igbo that una go kill, una go think say na only the Yoruba go kill. The truth be say if the war start, na una go consume. E go consume una, e go consume una. So that's the reason why the right of the citizen should not be abused. If the citizen want to protest, the duty of the security forces na to protect them. But today, the citizen go shout, "We no go gree o." Before we know, police go bring gun come out, ratatata, and they go dey happy. I see one video where police say they go kill native doctor. The police dey happy, dey push wall. Dey push wall. I was like, oh, the way. You no fit go Sambisa Forest. You no hear say Boko Haram full everywhere. Okay, they no train you for that one. They only train una, make una come dey kill our people. One thing I know be say the seed wey una plant, una and with una generation, na go eat that seed. Na go eat that food. Na go eat that food. So my people, we no want to shout this evening. I believe say we don send our message. Make una free Nnamdi Kanu. Make una allow Sowore live. Make una allow Sunday Igboho exercise fundamental human rights. Everybody get rights to live. Everybody get right to his own opinion. As a good father, na to sit down to say, "My children, see how e be. What do we do?" A call for referendum is not a call for war. It's a freedom of speech. All you need is to say, "Okay, now it don happen. What do we do?" We go on a round table discussion. Okay, this region go decide, the other region go decide. Before you know, we go get peace for Nigeria. But we know say President Tinubu, he no want peace for Nigeria. President Tinubu no want peace for Nigeria. It's so glaring. See everywhere, things dey dear now for Nigeria. Anything you buy today, you are not sure of buying that same thing tomorrow with the same price. Why e be like this? This one a matter wey I wan make everybody sit down look. This is not a time for sentiment. This is not a time to play tribe. Because wetin dey go on for Nigeria today, na everybody na e dey affect. Whether we like it or not, e dey affect the Benin, e dey affect the Afemai, e dey affect the Esan, e dey affect the Urhobo, e dey affect the Itsekiri, e dey affect Hausa, e dey affect everybody. No exception is exempted. Nobody, you cannot escape it. Because hunger wey dey everywhere, the hunger dey beat everybody. And I go also let una know say time don reach for the citizen to come out to voice out. Time don reach for all the citizens to come out to voice out. E dey pain me, of a truth, e dey pain me. Yeah, we believe say we don fit pass our message this evening. How that tomorrow na im be the main message. Tomorrow, abeg, make federal government respect the right of the citizen, their right to come out on peaceful coexistence, their right to come out to associate, their right to come out to express their displeasure, their right to come out to call for referendum. It is their right. And as such, the federal government should establish a negotiation table where all agitators should be called on the decks and then being asked, "What do we do now? Where do we go from here?" But say they want to use power. Not in this time. The federal government have missed it. Not in this time. If federal government wan use force by force, e no go work at all, at all. So this evening, we don send our message so clear. We don send our message directly to President Muhammadu Buhari. Abeg, we no wan hear say blood flow tomorrow for Lagos. We no wan hear na so una go kill innocent citizen tomorrow for Lagos. We use God beg una. We use God beg una. And the person wey lead that attack on Sunday Igboho, may God take away your breath. Amen. Any of una wey plan that attack, may God begin to take una breath comot. Amen. The people, see, anybody wey dey join presidency, take dey oppress us, take dey make life miserable for us, na calamity go be your portion. Amen. Kidney and cancer, na go be your kidney failure, na go be your portion. Amen. Leprosy go be your portion. Amen. Because anybody, I dey talk am, anybody wey dey support presidency, wey dey join hand with the presidency to take make life miserable for us for this country. May kidney failure become una portion. Amen. Anywhere una dey, because wetin una plant, na una go reap. Amen. Everybody deserve to live a better life in Nigeria. Na the truth be this. Everybody deserve a better life in Nigeria. We all deserve to live a better life in Nigeria, because Nigeria supposed to be a place, a land flowing with milk and honey. Today, una don carry the milk, una carry the honey, una come dey release sand, una begin dey throway stone for road make people dey chop. But the truth be this, God no go forgive any of una. God, he no go forgive any of una. Yeah, so, all right, no, thank you so much. Join us this evening on this edition of Talk Am As E Be. The matter of this country on a daily basis, e dey weak person. But we will continue to remain resolute. We go ensure say we continue to exercise our franchise. We go make sure say we continue to dey educate the people on wetin they need to know. Well, we don talk am. Na here we wan rag close the curtain this evening. We don talk our own o. Who get ear, make e hear. And who hear am, go tell who never hear. Who get eye to see, make una dey see better thing. Those of una wey no wan see better thing for Nigeria, make una go look for transformer chook eye, because I know say this country belong to all of us. One day, God will raise up a David that will liberate this country from una hand. Because I know God go dey expose all the evil power wey dey for Aso Rock. All of una, God go deal with all of una. One day, una go go market, una no go return. Una children go go school, dem no go return. Just as una dey make life miserable for us for Nigeria, may God begin to make una own life dey miserable. Amen. As we talk am so, na so e be. Na so we wan round up this curtain this evening. We don talk our own as e dey be. Abeg, we no wan hear say blood flow tomorrow for Lagos rally. Thank you for joining us on today's edition of Talk Am As E Be. Una do well una take join us this evening. Tomorrow again, we'll come live to give una report about happenings wey dey happen for our country. Thank you. My name still remain Victor Olise. Yeah, my name still remain Apostle Alfred Oyinosa. God bless all of una. I know some people dey wonder say, "Ah, Apostle, we no see say you dey stream from your page." Yes, some people wey no like good thing, they go report my page. They even try to hack am, but I know say God go disappoint them. So for the interim, we dey stream through this place, and I know as you dey come, just dey still dey share am, so that make people know say we still dey broadcast. By next week, God willing, my page will be restored. But I know say anybody wey try to hack my account, may cancer kill you and your generation. Amen. And anybody wey say go report my page to Facebook because you no like truth wey I dey talk, may good thing never locate your house. Problem upon problem and calamity, na you go dey experience till you die. That hand wey you take dey type, wey you take dey report my page, that same hand na leprosy, na go chop am. As I talk am so, na so e go be. Amen. Na good night. Now wey you don hear from Apostle Alfred Uyinosa, let us know wetin you think for comment section. If you never subscribe to Dan AIG YouTube, try make you subscribe so that make you for dey hear all the things wey dey happen for Nigeria. Make I leave you with this video, make you help us share am. Thank you for watching Dan AIG YouTube.